Tuapol tama, malealo, maleanganga paia. Ia whātasi le lima o tau. Au whanga poto oe mā ule nei a piaf. Tātou te pati patia le anga le lei o le tua. Le ua tini pā o le uto e pei o pai vai vai. Na tātou whainga malanga le pānga pulu. Le asa nei le palema. Ia leo tātou taunu o tātou tāpena ma sau niuni. Ia sau mauri le tātou whainga malanga. Ia. O taunu unga leo mea uma. Ana le aia nafi e le iai le afiafi nei o le alala panga. O lo tātou wali I whaola. Ia o maila ia tātou whai mea fia. Wana whanau mai puapua ngā le afiafi nei. Tātou te nofo fia. Te whātalitari. Le toi tū manu malo ke liso. Le la au o le koluse. O le mapua anga lea ma le ponai o le nei afiafi. Le pa I o le tātou Matagaluega. Le Alleluia. Fio mai. La ua fionga pātele o tamapule. Fa le chancellor. La ua fionga le tiakono ma le faletua. Tupu mai e tamali ma whailaunga faletua ma taus. Mai se ne o tātou mātua o whaalangi o matua taus. E mamalu ma pa I ai tātou sau whainga. Pio mai e pionga I Taitai fono. Ngā lua o tau lau le nofo a tofi. E vai malima a wale po kalameina o tātou fo launga whale Matagaluega, whale kalesi o le pō nei, o le afiafi nei na mafu ai mea uma. Le afiafi nei na whanau ai le ainga Krisiano, whanau ai lo whātuatua, ma lo whātuatua. Ia tātou te talo. Le tamau mātou awai le malamalama o Lalolagi. Ono lau le malamalama o Lalolagi. A pio mai e papa ia le nei afu. Ia vea maapi fau. A vea ma malamalama fau. Ia mui o mātou whamoe. Ia fau I mātou. Whamamama tau mawhau. Le nei whamalungo le seta. I o atu le aso le tali suanga. Susulu malama e whabavau. O le mātou o le ngalea. O ne o keliso. Lo mātou wali. Amen. O le keliso o ananafi ma le aso nei o le amatanga ma le iunga o le alefa ma le omeka o le pule taimi uma tupulanga uma ia te ia le vi inga ma le mana mai tupulanga mo le whaavavau lava. Amen. A mai le whailonga o na puapua ngā mamanuanga na mafua ai le nei a piafi.
ona manuanga paia. Ma le ofo fongia ia vea ke liso lo tātou ali. Wo tātou pui puinga, manai o tātou ainga.
Exalt, let them exalt the hosts of heaven. Exalt, let angel ministers of God exalt, let the trumpet of salvation sound aloud, Almighty King's triumph. Be glad, let her be glad as glory floods her, ablaze with light from her eternal King. Let all corners of the earth be glad, knowing an end to gloom and darkness. Rejoice, let Mother Church also rejoice. Array with the lightning of his glory, let this holy building shake with joy, fill with the mighty voices of the people. Therefore, dear friends, standing in the awesome glory of this holy night, invoke with me, I ask the mercy of God Almighty, that he who has been pleased to number me, though unworthy among the Levites, may pour into me his light and shadow, that I may sing these candles' perfect praises. The Lord be with you. Lift up your hearts. Let us give thanks to the Lord our God. It is truly right and just, with ardent love of mind and heart, and with devoted service of our voice, to acclaim our God invisible, the Almighty Father, and Jesus Christ our Lord, his Son, his only begotten, who for our sake paid Adam's debt to the eternal Father, and pouring out his own dear blood, wiped clean the record of our ancient sinfulness. These then are the feasts of the Passover, in which is slain the Lamb, the one true Lamb, whose blood anoints the doorposts of believers. This is the night when once you led our forebears, Israel's children, from slavery in Egypt, and made them pass dry shod through the Red Sea. This is the night that with a pillar of fire banished the darkness of sin. This is the night that even now throughout the world sets Christian believers apart from worldly vices and from the gloom of sin, leading them to grace and joining them to his holy ones. This is the night when Christ broke the prison bars of death and rose victorious from the underworld. Our birth would have been no gain had we not been redeemed. O wonder of your humble care for us, O love, O charity beyond all telling, to ransom a slave you gave away your Son. O truly necessary sin of Adam, destroyed completely by the death of Christ. O happy fault that earned so great, so glorious a Redeemer. O truly blessed night, worth alone to know the time and hour when Christ rose from the underworld. This is the night of which it is written, the night shall be as bright as day. Dazzling is the night for me and full of gladness. The sanctifying power of this night dispels wickedness, washes faults away, restores innocence to the fallen and joy to mourners, drives out hatred, fosters concord, and brings down the mighty. On this your night of grace, O Holy Father, accept this candle, a solemn offering, the work of beasts and of your servants' hands, an evening sacrifice of praise, this gift from your most holy church.
But now we know the praises of this pillar, which glowing fire ignites of God's honor, a fire into many flames divided, yet never dimmed by sharing of its light. For it is fed by melting wax, drawn out by mother bees, to build a torch so precious. O truly blessed night when things of heaven are wed to those of earth, and divine to the human. Therefore, O Lord, we pray you that this candle, hallowed to the honor of your name, may persevere undim, to overcome the darkness of this night. Receive it as a pleasing fragrance, and let it mingle with the lights of heaven. May this flame be found still burning by the morning star, the one morning star who never sets. Rise, your Son, who coming back from death's domain has shed his peaceful light on humanity, and lives and reigns forever and ever. Please be seated. Wa mataina tātou alala ma le whātalitali mamalu. Se tātou whālongolongo nei ma le loto tō anga le upo le atua. Whamanatu mai pe whāpea whea o na lawe ina lo nanu e pei o na tūsia e tala tū. E ato anga le teimi wa tūpo ina. Ia vele nei whamalungo le seta. E ala wha ato to ai le tua malana ngaluenga whaola. Whaitaunga mōni. Folfolanga ma le tusi o kinese. Wasila sila aso le tua I mea uma o na whaia, whao ta foi wa matuale le lava. Na whaia le tua le langi ma lalolagi I le amatanga, sa so o na nunumi lalolagi ma ua ngao ngao. Wa ufitia foi moana I poliuli, na whingao ia I foi le angango le tua I le fungatai. O whetalai mai le atua I malamalama o na malamalama mai lea. Wa sila atu le atua I le malamalama o le lei. O na tu ese lea le atua o le malamalama ma le poliuli. O whaingoe le atua le malamalama o le au. A o whaingoe e ia le poliuli o le po. O le afiafi matai au. O le rua yaso lea. Wa whetalai mai foi le atua I le wā o vai le wāni monimo, e wā ai isi vai ma isi vai. Wa whai le atua le wāni monimo, e wā ai vai I lalo o le wāni monimo, ma vai I lunga o le wāni monimo, I lea wa whaapea lava. Wa whai ngoe le atua le wāni monimo o le langi, o le afiafi ma le tae au, o le asolua lea. Wa whetalai mai foi le atua, Ia poto I le mea tasi o vai I lalo o le langi. Ia I loa fo I le ele mātutu, I lea wa whaapea lava. Wa whaingoe le atua I le ele mātutu o le ele. A wa whaingoe e ia le papotonga o vai o le sangi. Wa sila atu le atua ua le lei. O na whetalai mai lea o le atua, ia tupu la wāmua mai le ele. Ma la au afu e tupu mo na fua. Bala au e aina o na fua. E fua mai e taitasi ma lona winga. O iate ia lava o na fua il nune e au ele. I lea wa whaapea lava.
O na tupu mai lea ele i le wāmua ma la awafu e fua mai, e taitasi ma lona winga, ma la awe aina o na fua. O ia te ia lava o na fatu, e taitasi ma lona winga. Wa sila atu le atua ua lelei, o le afiafi ma le taiao, o le asutolu lea. Wa fetsalai mai foi le atua ia i le wā ni monimo o le langi o mea e malamala mai, e longa ai le ao ma le pō. Ia fai foi ma fai longa ma tau, ma aso ma tau sanga, ma ia fai ma mea e malamala mai i le wā ni monimo o le langi. E wha malamala mai le Lalolagi, i lea ua wha pia lava. O na fai lea e le atua o le malamalama te tele e lua, o le malamalama tele e pule i le au, a o le malamalama i titi e pule i le pō. Wana fai a foi fetu, o tu wai le atua le wani monimo o le langi, e wha malamalama ai le Lalolagi. E pule foi i le au ma le pō, ma i longa ai le malamalama ma le pō liuli. O sila atu le atua ua lelei, o le afiafi ma taiao, o le asofalea. Ua fetalai mai foi le atua, ia tele ona tutupu mai i le sami o meola e fetolofi, ia lelei foi le manu dele i lunga lau ele, i le wani monimo o le langi, o fai foi le atua o ta nimo te tele, ma meola uma e fetolofi. Ua tele ona tutupu mai i le sami, e taitasi ma lona winga. O manu felelei e taitasi ma lona winga. O wasila atu le atua ua lelei. O na whaamanui atu ai lea e le atua ua whaape atu. Ia uluola ma ia tupu tele ma ia tumu ai le sami. Ia tupu tele foi manu felelei i le lau ele. O le afiafi ma le taiao o le asolima lea. O fetalai mai foi le atua ia tutupu me ola mai le lau ele, e taitasi ma lona winga. O manu ai whawhanua, ma mea fetolofi, ma manu ai wha o le wau, e taitasi ma lona winga. I lea ua whaapea lava. O whai foi le atua o manu ai wha o le wau, e taitasi ma lona winga. O manu ai whawhanua, e taitasi ma lona winga. A tau ma mea fetolofi uma ele. Taitasi ma lona winga. Ua sila atu le atua ua lelei. O na fetala iane atu lea o le atua i nā tātou whaia ia le tangata i lo tātou whaatusa. Ia fōlinga ia i tātou. Ia pule foi la atou i al sami, ma manu felelei, ma manu vai wha, ma lau ele uma. A tau ma mea fetolofi uma e fetolofi i le ele. O na whai lea le atua tangata i lo na whaatusa. O le whaatusa le atua na whai a ia, na whai e ia i la ua, o le tane ma le whawhini. O whaamanu ia fo e le atua ia te i la ua, ma ua whetala i atu le atua, ia te i la ua, o na ia whanau ia, ma ia uruola, ma ia tumuai le Lalolagi. Ia whaato i lalo iai, ma ia pule i ia o le sami, ma manu felelei, a soma mea ola umai whetalofi i le ele. Wa fetala atu fo ile atua whaauta, wa ofa i atu o lua o la awafu uma e te tupu ma la tofua, o ile funga ele uma lava, a toa ma la au uma o iai le fua o la au e tupu ma ona fatu. E ate o lua i e whai ma me e ai. O manu vai wha uma foi o le vau, ma manu felelei a uma atoa, ma mea fetalofi uma ile ele. O iai le ola, o ofa i atu iai la ua la au le afu ne ola. Uma la afu, uma la walola e whaima me e ai. I lea ua whaapea lava. Wa sila atu le atua i mea uma na whaia. Whao te foi wa matua le lava. O le afiafi ma le tai au, o le aso ono lea. Wa uma lava o na whaia o le langi ma Lalolagi. A tō foi ma mea uma o ia whaia. Wa wha uma ele atua ele aso fitu lana ngaluenga. Na whaia e ia o na malolo ai lea o ia ele aso fitu. E lana ngaluenga uma na whaia e ia. O le upu a lea lii. Na whaia whaatai.
tane ai manu felelei e langona o la tau leo I totonu o la au. O le fasusu maunga mai ona fea fea pizza alunga. O fua o ngaluenga e moana I le lau ele ele. Ua fatupu e ia mutia manu maefa. A toa ma mea tutoe au ngai tangata. E fatupu mai ai le mea e ai ai le lau ele ele. Tūlanganga e ofo ofongia. I efsa sosoani mai ai mātou, ina ia ofi o mātou mawhawhau, pe whape feo na sili sili, le ofo ofongia o lau whafaunga I mea uma, ua taunu le atoanga I taimi, ua tūpoina, e tongi o lailo nu, ma taulanga mo mātou paseka, o Yesu Keliso, le wa soifua mapule, le whaavavau lava. A reading from the book of Exodus. Tell the Israelites to go forward, to go into the sea on dry ground. The Lord said to Moses, "Why do you cry out to me? Tell the Israelites to go forward, but you lift up your staff and stretch out your hand over the sea and divide it, that the Israelites may go into the sea on dry ground. Then I will harden the hearts of the Egyptians, so that they will go in after them. And so I will gain glory for myself over Pharaoh and all his army, his chariots and his chariot drivers. And the Egyptians shall know that I am the Lord, when I have gained glory for myself over Pharaoh, his chariots and his chariot drivers." The angel of God who was going before the Israelite army moved and went behind them, and the pilot of the cloud moved from in front of them and took its place behind them. It came between the army of Egypt and the army of Israel. And so the cloud was there with the darkness, and it lit up the nights. One did not come near the other all nights. Then Moses stretched out his hand over the sea. The Lord drove the sea back by a strong east wind all nights, and turned the sea into dry land, and the waters were divided. The Israelites went into the sea on dry ground, the waters forming a wall for them on their right and on their left. The Egyptians pursued and went into the sea after them. All of Pharaoh's horses, chariots, and chariot drivers. At the morning watch, the Lord in the pilot of fire and cloud looked down upon the Egyptian army
and threw the Egyptian army into Beni. He clogged their chariots' wheels so that they turned with difficulty. The Egyptians said, "Let us flee from the Israelites, for the Lord is fighting for them against Egypt." Then the Lord said to Moses, "Stretch out your hand over the sea, so that the water may come back upon the Egyptian, upon their chariots and chariot drivers." So Moses stretched out his hand over the sea, and at dawn the sea returned to its normal depth. As the Egyptian fled before it, the Lord tossed the Egyptian into the sea. The waters returned and covered the chariots and the chariot drivers, the entire army of Pharaoh that had followed them into the sea. Not one of them remained. But the Israelites walked on dry ground through the sea, the waters forming a wall for them on their right and on their left. Thus, the Lord saved Israel that day from the Egyptians. And Israel saw the Egyptians dead on the seashore. Israel saw the great work that the Lord did against the Egyptians. So the people feared the Lord and believed in the Lord and in his servant Moses. The prophet Miriam, Aaron's sister, took a tambourine in her hand, and all the women went out after her with tambourines and with dancing. Moses and the Israelites sang this song to the Lord. The word of the Lord. Thanks be to God. Sanctuary, O Lord, that your hands have established. The Lord
ngali ele tua le whenga inga fau, o e whaasulu mai le malamamanga, e winga I whainga I aso ana mua, o le sami ula ula, o le whailonga o le mātou baptisonga, o atu nuu whaasau ina mai le nofo polonga o lou nuu kelisiana. Ia maua e atu nuu uma, ia maua le mātou matanga luenga le whalelua, le whātuotua, ma le tamali anga, a wā isala eluna lātou maua, le whānaunga fōu I le anganga paia. O le mātou o le ngalea, o no keliso, lo mātou wali I. Polatuanga, Maletusu Perfetsa, Tuisaia. O mai ia seau, e o lai o so wanganga, o te o sia fo'i le whengaine whawawau mo o so. E o so uma o e whie inu, o mai ia I le vai. A soa mo o so o le aini tupe, o mai ia, I nā whaasau ma ai. Ia o so mo mai lava, ma whaasau le waina, ma le sua susu. Ai le ai se supe. E le ai fo'i se sau a whaasau ai. Se a le mea so te abasu ai o so supe I mea leo ni mea I ai. Ma abasu mea na ti ngā ai o so I mea e le ma ona ai. Se e masua whalongonga mai ia I a se au. Ma o so loso I mea lolo. Wa I mai ia o so talinga. Ma o so o mai I a se au. Whalolonga mai I a se au. E o la ai o so wanganga. O se o sia fo'i le whengainga e whawawau ma o so. O mea alofa ia na whalawhalaina I a sa visa. E whamao ni lava. Whausa, o owa wasua o ia e whai ma moni mau I le nuhu. O le sai mua ma le pule I le nuhu. Whausa, e te wala au I le nu ese sa e le iloa. O le nu ese fo'i sa la sau le iloa oe. La sau te tawhituli mai I a se oe. O na o le ali'i lo watua. Ma le paia o Israelu. A wā, o ia tau le leia oe. Ia o sau sa ili le ali'i. Manu o mawhai o na maua o ia. Ia o sau wala au ia te ia. Manu o la tarata mai o ia. Ia la fuai e lea wā mio leanga lo nāla. Ma le tangata ngasala, ia la fuai e ia o na manasu. A ia whai mai le li. O nā lofa mai nea o ia te ia. Ia fuai mai lo o tau atua. A wā, na te masua whamanga loina. A wā, o manasu e leo o tau manasu. O wala e leo o so wala. Ua whetalai mai ai le ali'i. A wā, e pei o na sili o na mawalunga le langi I le lalolagi. Ua whaapea o na sili o na mawalunga o umanio wala I o so wala. O umanasu e sili I o so manasu. A wā, e pei o na soifo o timu mai le kiona mai le langi. Ai le soifo I mai a se ia. Ai peitai, whasusu ina ai le lau ele. Mafua mai ai, mtatonga mai ai, e tupu mai ai saito I le lulu saito. Ma mea e ai I e wa ai. E whapea fo'i la upu e aluatu I lo ngutu. E le fo'i mai fua I a se au. Ai peitai, e whai le mea o se loso I ai. E manuia fo'i le mea o se whaia e awina asuia. O le upu a le ali'i. That's why I
Le tua mana e whawawau, vi ia lava lau suafa, o ne whātele ina pēa o lau nuu filifilia, whāpei o ne e fola mai ana mua, ia vele whāpalenga, mo i lātou le whālangolango, e ale le vaipuna ma le vaiola, wawa ai e lau e ka le sia, le whātinonga o nei fola. O la mātou o lenga lea, o neo keliso, lo mātou wali i. Amen. Tātou tutulai, o le vinga le tua i mea au pito alu, Oh
Le ali e le tuo e wha malamlamaina le nei popula. A wao ke li soto e tu manu malo. E fatali se le anganga fale whanau. I lau e kalesia. E whafau I mātou ma le mawhawhau. Ma le tino. Ina ia mātou tau anga e tau tua e lau a fio. Malo mātou loto, malo mātou anganga atoa. Ola mātou o lenga lea, o nau keli solo mātou ali. A reading from the letter of Paul to the Romans. Do you not know that all of us who have been baptized into Christ Jesus were baptized into his death? Therefore, we have been buried with him by baptism into death, so that, just as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, so we too might walk in the newness of life. For if we have been united with him in a death like his, we will certainly be united with him in a resurrection like his. We know that our old self was crucified with him, so that the body of sin might be destroyed, and we might no longer be enslaved to sin. For whoever has died is freed from sin. But if we have died with Christ, we believe that we will also live with him. We know that Christ, being raised from the dead, will never die again. Death no longer has dominion over him. The death he died to sin once for all. But the life he lives to God. So you also must consider yourselves dead to sin and alive to God in Christ Jesus. The word of the Lord. Thanks be to God. Alleluia.
not die, but I shall live, and recount the deeds of the The stone that the builders rejected has become the chief cornerstone. This is the Lord's doing. It is marvelous in our eyes. Ia whatasi le lima au tau. O le whalaina o le tala le leia le li. Mai le vani a paia matai o. Ua mawai le sapati. Ua tafa ata o le urua iaso le vai sapati. No atu ai leo Maria le makatala. Ma le isi Maria e asi le tunga mau. Pauta foi. Ua tō le mafui e tele. Ua wana alu i fo le angelu o le ali mai le langi. Ua alu atu. Ma fuli ese le maa ma tie i ona lunga. E pei o le uila lona tino mai, ma ona ofu o sina e pei o le kiona. Te mu foi le mātatau ia te ia o ena leo, li ua i lātou e pei o tangata oti. Pai atu ai leo le angelu i whawhine ua whape atu, au alua te mātatau, wawa o iloa ua o lua sa ili mai, Yesu na whasata roina. E leo i nei o ia. O awa toi tu mai o ia pe o na whetarai atu ai o ia. O mai ia i nā mata i le mea na tu ai o ia. I nā o atu ia i a vave. Lua te tau atu i o na so. Toi tu mai o ia na ie uoti. Whauta foi. Mua mua atu ia i a te utou i Kalilei. Tou te leilo ai o ia i le mea whauta. O whai atu i a te ulua. Na lava veo ai lea na i le tunga mau. Ma le fefe ma le fia tele. Ua la tau fetuli e tau atu ai i ona so. Whauta foi. Feta uftai a Yesu mai la ua. Ua whape atu. Sio walofa. Na la o mai ei lea ua whetangofi o na vai, ma ifo mai i a tei. Whetarai atu ai leo Yesu i a tei la ua. Au alua te mātata. I nā o atu ia, lua te tau atu i o uso. Na ia lātou o atu i Galileia, lātou te iloa mai aia. O le tala le leia le li. Alleluia.
Whamalolo lima le ua koko. Ea whairiko waka imagine le ua koko a. Whamalo le kako a inga e se le umi o le saunginga o le afiafi ngei. Le ua umang whapaia le afi. Whai mo kako malama manga le ngei pōpa ia. O ke whamalo le au nganga le upuma le ai ngā pese. O le ola o wa po ngai e fiunga I au whaikau e whaikau ai mo moer ko kele. Pa te leisa singa fia moe o le māngai o vai salamo. Wa vai ai malakalo o whaafkai le kapenganga. La amaka mai le whaikaunga o loma lele. Whaikaunga le whenga inga fau le afiafi ngei. A ka o whai le upo le akua. Lenga fola le whai kaunga o le kusi o loma. We are what we are because Christ died for us. Because of his cross, of his suffering, the resurrection, we are special. All of us. We have purpose and meaning in our lives. Wa yere kako ang avakau. Mangaya yo le whaikaunga le mai aloma. Fa mai Paulo amu ia I kako. A wa o mea nga whaia keliso. Now, o mauar kākou maku pala. O le ola lea e whāvavau. Kākou ke ola masoifua mo ke liso, iaso umor Taulaga Paia le upu ma leo kāle skia. Ao o le aso e umero kākou ola, we die with Christ. That's le whaikaunga leo le kusi aloma. Because of Christ, sacrifice, we become somebody. Kako wolo le kengese. Le fofoanga le whaikaunga mua ngei, nga whaile la awo le sami o le wakea. Whangua ma ele. E nga whaulo le kangaka whamaile akua is perfect. Ma whau loa kākou, whamaile lainga, ma sila akula I o le akua, it was very good. E ngā whau umaisi me mai le akua, ma ngai, malo, le lei. E ngā fōa lo le kangaka shift, lift le kala le akua, whai mai, wow. Very, very good. That's why we're special. We're not just a lady or man, a young girl or young boy, a grandmother, a grandfather. Our dignity in the fofuanga become alive. A kao whai umala whai kaunga. Le kolu mai le whenga inga kuai, ke ngese e soko ma pelo wheka, ma whai mea le leile akua I le kangaka soifua. Sau e soko kango le akua I a Mosese ma Israelu, au mai o longa ngu o longa ainga. O le miracle le anga whaikau le whaikau ngalonga lua, is the miracle still happening ya kako. O le kaimi lava kako ke whongoa I le kua peo Israelu ma Mosese, e laka le saua le kua. Because God wanted us to call upon him,
Ia ni te kākou le kua wa eiso kākou. E ngalo lava le kua ngale mua le li. Ngale mua 5 kapa le ofu. Mangkua foi ofa mvalia. Fa mai maua a su meon peke lo ka a kei le kua le ola kakalo Samoa. You know, e keimi wa popo ngā kia wa oka walunga o fale, ma lepe uma mea, ka ei uma whakaipu ma mea ka alo ka maiki, fa mai su meo ma pekelo, oka le kakalo o kako. Kai whapea ngale a ngavo e soko. God wants us to keep calling upon him. Miracles happen when we keep on, keeping on, connect with our God. Al kusel pelfeka fa mangako ya kako yer kaimi fa pa ia le vai fa mangako ya kako le vai puna ma le vaiola le fa sakala meka I kako o le mea lofa le kua ia Israelu and us. Mo kako e whaaola ilo kako uola whaasakala meka. O le lofa le kua ngala mai pelofeka e fangu, ma whamangako is still alive today. Lau koe aru loe le Holy Week. E iso kako e travel from Palm Sunday, Holy Thursday, Good Friday, Good Saturday, the Vigil, where we are now. Basic remembrance. Yes and no. Sa'o ailea. What we're doing in Holy Week, especially the Easter Triduum, is not just a mere commemoration of what happened long time ago. No. Not a remembrance, whamangakunga. We are redoing the reality today so it makes sense to ourselves. It's a long time ago, but we are redoing the reality of what happened. Menga lo fia fai al fai kaunga, ma ngai o so kanga o pesea kamamken kalavau. It's beautiful. Ale upu ai ka fai pe akako ai suffice it to simplify le upu le kual pongei o le upu le lei. Nga fo le kua kako, we are good. And God continues to do good for all of us. For all of us. Our response is we do good to each other. Na koe alu nge le skof pa ia. E kolu mea alofa le kua le skof pa ia, o le ukaleskia, o le kofi plepkelo, a le longkolula, e mulmulunga vai. It's a gift for us that we look after each other. Le ai masanga nge me o loku mafaafu, o yo ke afu ai loku mamenga wo pa ea. La ku ingu fangu vai ko e tau pa apai ai afua. E leisa o ngape ale mo I kako menge fai. We have, or kako istalea, ladies and gentlemen, we do likewise. O kangi mele leia le kua ia kengese e soko, kusio folfolanga perfeka, fa mai paulo ia loma, fa mai paulo ia oema ule afiafi ngei. We are where we are, what we are, because God, first and foremost, planted goodness within us, among us, upon us. Fai mele leile kua, ele whapengal piko lea, fai mele leia kako malava, al kako kali, al kako Easter response, fai mele leile, koe kali, lelelei. Koe kali lelelei ka ngaka kako kawa, kako fai melelei lo uso lo kua finge, fai melelei ngai o makua,
whai me lelei lo ko lua, whai me lelei lau whangau, ka maiki, whai me lelei ko grandparents, ma mākua. Whewhepeang ka ko whi ngau ni menga, wola, o ka le māngai e koe kū ke liso i ko kongu, o le kamaikai o le maunga. E koe kū ke liso. O otherwise, o le mea kasi. Pale o ala sale ista mai boi, whakaiwa uma le pisi. Tomorrow is not an end in itself, it's the beginning of the Easter season. Mo le limas fuluasu. Mo le limas fuluasu. O le lui ngā mo kākou. Le la whai aku kala mo I a kupu. Pe ko ke ko ka mai I don't care. I ngau whakūle makanga luenga ngei. Oka le māngaia. Pia lau ke ia la fua I taun posko ai whakūle makanga luenga. E ala kaimingei, ua kolu makanga luenga. E a kako oele koe kū ke liso kako ke whe vai ai. He came, suffered, died, resurrected. Ia kasi kako, ia kasi. A kako whakua ngai es kako waalela po e kako ore pule anga makamaka. Ke leo makanga luenga. Ngā langa whangau o le whewai vai ai. A whai e mongi le koe kua ke liso, ngā koe kū that we become one. O le Gospel John, whamai Yesu, o au malo tamā e kasi maua. That's the story of the resurrection. Ngā langa ko ngāru Yesu, o le alofa, ma le uska ilong kama. Au kako, skamai monti, like kiki whaper mai, la walu e whaila o mea I'm for my own safeguarding rubbish. For my Yesu, kako o e whaule me kas. I whai kai lola, I don't care, it is a real story. O le real story. Au le lui le mo kako. Mai maua peanga o Akiepikopo, mai Parisi e whai ala kou maka ngalo whea kua o ko luse mea ngā. O kako e le fia lo le si fingo le au whai pese, le koe pese. Rubbish. E fia lo e le si fingo le mafkanga ki ngā le koe anu mafkanga. E le koe kū ke liso inga ia kako whe vai ai. We are special. O le lui foi le mor kako puleanga. E ngalo ia kako o kamai ko luse. O le mele kako o ikalo i lesi alu whailanga ia mea. Ai ke laku foi ala ia foi kamai ko luse i o po fea me ke alu pe ke alu makanga luenga mo kai lai pai foi ko luse. Pe ke alu le pea la ia ko luse. Crosses is part of our journey to the resurrection. Ngā ui ke liso le koluse, ma le ala o koluse, ma wele afiafi ngei. That's the challenge for us. Kalosia ia koe kū ke liso, iau kou whingalo mo kā kou loko le ngei afiafi, ngā iaila i o le kā ua o le ngei e seka. Kako kau wāwhai me le lei ka ngaka. Le skala longa lua mea mo, ia ngā epena vei aso ngai. O la ngā luenga lai whai oi le hori le awa awa lai kiki ke lea kom whai whaharua. Alua lua ke wha mai wa le lava le scoria o le ingoa ngā le, pala. E kango e mea ko a whai sele. O le lea mai ai o ela o lori le piko e sao al kaulanga nge vai kai. Sao walu lunga o ia laki le ke la koe whamaisi kenge. Sorry, la wa film. E iai e le se skori e whaakaua maa koua skori wha. That's okay, a mai se si meo ke ana.
ko I kuli mai au ia henu I ngā kaile le bluebird. Ale māngai o le hospitality er kenge o sau fia. Ai sea māngai le kalinga wa sau I lo fionga. E maka skoria e le whakaua. E afo. A mai la se me maua sau skori. Sau akali leia o henui ma moana ngā kei wa lewang ma ko whaia taun posko I asoi. Ai wa aila le e a ko le lori le lima leia uka le afefe le solu. O le me ngā ka le whai me le lei. A e le whak ngā whai fua ngā kongi a uka. A le kali le leia. Wa ovai ma le kama wala o ke alua koe sa. O le winga o kalalonga lua lea. Nai me kako le whai me le leia e lo kako usoka. O ke lo official, e alanga o kongia pili o ka maisanga le mpopolo. E leso o fia le lei. O le mea ia koe ola mai kako a onga. Wa kako. Wa kako fili a onga mai. E wo ke asanga le mpopolo. Ala me ka ke leo e whale le sanga le mpopolo wanga o whanga umai o le maanga i o sanga. Ai ai a se fe awo le istangai. A whai mele leile a kua ia oe maha. And we too likewise. That's the le fe awo le resurrection. E le koe ku Yesu mai alu roka kai pule ai kai le se le whai se si mea. No. For my we go and look after each other. E fe au ngā le melong kolu pola skofi. E ngā maliu ke liso ngafi. We were there. E ko ke lo kako e pe o pi lako le fefe whai mea sao. E ko ke lo kako pe o whiwhika e malo vale I lumo kangaki. E foi kako pe o le finge whai kalale mai e o pe ke lo o ele ngai. E foi kako o over whai kakala. Kalu si e kaule aingi whawhinge au aunga. E foi kako pe o le moko kangaka. Mo le whangukunguku lua. A whaile oki o le kako kumu e maua le aifua. Whaile oki ngā kei o le kako kumu. E maua kako le moko kangaka. E le kea ke liso. Whamai ke liso I le amaria la amaliwa ngafi. Whamai John o lo ki ngālele. Koe a mai ale mea alofa ki ngā paia kako ke kiu whamakala oai. Our mother, the mother of the church. O le Tama'ita'i foi ngā le maunga, whamai John, e whamai Yesu la aoki anga, Mary, lau kamala, kako o le kama Maria, kako o le whamani. E ngā mulu e Yesu vai, e le make sense ya kako, I make sense le amakanga o le kala. O aso ia I Israelu, la e whai kemi, ai alu le, whapeke alu I ole le. Whalo le ainga ngai lalo kuinga. Ke ale ko ngai. E ke laka lai au se vai au mai au ngale ainga fulu vai. E mo I ala uka. Le mea ngā le ngā whai Yesu. I mete nā e le saka koanga I whangua nga. But that's the gift of humility. My brothers and sisters, how can we love each other when we inherit the gift of humility? May Christ be risen in your heart, my heart, our hearts. So for tama, malealo, maleanganga paia.
sauloto le angasala o le baptisoma. I totono le vai o Iortana, na baptiso e lo walo, na baptiso e lo walo i ane, ma whawina le anganga paia. Na whina lo walo e tape iko le vai, le toto lona i tu e tautua i lungo le koluse. Le tamai, a mailo wanganga e whapaia le nei vai, ia vea maola ma soifua e lo nu, o le whaasakala me tanga, o i mātou te tōtasi, ma i mātou whātasi. Susulu mālama o lawa fio, ia vea le vai, e te tiu ai, ma whaamanui ai, ma whapaia, mō lonu. Mai le mana whanatula, whapaia le nei vai, ia mātou wolai, nei tai au e whaavavau. I lou lava swafa, le tamā, ma le alo, ma le amanga paia. Aingo le tua, uso matua whawhine peleina o le misteri o le paseka. Tanu mia i tātou whātasi ma ke liso le baptisonga, ia mawhai o na tātou toi tū whātasi ma ia le ola fau. Wa umanei la tātou tausinga o le whanga fulu, tātou whaafou le fola folanga, na tātou whaia le baptisonga, lena tātou whaafiti ai a satani maana ngaluenga. Tātou folofole le au nātu le tua ma le whamaoni i lana e Kalesia Katoliko Paia. Le nu ue, pe tau te tia i a satani. Maana ngaluenga uma. Maana folofolanga pepelo uma. Pe tau te whawhiti le angasala ino tau wola le saulotonga al whanau le tua. Pe tau te whawhiti tu inau le anga ma fulitua e pulea o tau le angasala. Pe tau te tia i satani il tamau le angasala ma le ali o le pauri uli. Pe tau te whātua tua i le tua le tamama mana. O le tupu anga o le langi ma le lalolagi. Pe tau te whātua tua i Iesu Keliso lo na alo e totasi. Lo tātou alina whanau le tau pau o Maria. Whākulu se ina na maliu ma whale lauas. Toi tua e mai le oti wa nofo nei le auta matau o le tamaa. Pe tau te whātua tua le anganga paia le Kalesia Katoliko paia, le mafutanga le au paia, le whamanga longa o angasala, le toi tua e o le tino, ma le ola e whavavau. Le atua, le tamamana, le lio ke liso na tuina mai, mātou le whanaunga fau le vai ma le anganga paia, whamangaloina i mātou i angasala. Tausia foi mātou le whamaoni o ke liso e le whavavau.
Tātou tarusanga pala wai tele ma le whālo alu tele lava. For the church, that the church may bring hope and light to young people everywhere. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Ina ia maua e tupulanga talavou, le nganga fia fia e muli muli ai ia keriso ua toe tu. Le ali ie whaafunga mai. Le ali ie whaafunga mai. For those struggling, that those who feel lost, lonely, or discouraged may find hope in the resurrection. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Ina ia vea lo tātou au lotu, manofoanga o le alofa, ma se amatanga fōu. Le ali ie whaafafunga mai. Le ali ie whaafunga mai. For Samoa and its leaders, for our nation of Samoa, for its leaders and all who serve the common good, that they may be guided by wisdom, justice, and compassion. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Mo ainga uma, ia fusia I lātou uma I le alofa, loto ngā tasi, ma le whātua I le oli o le toi tu. Le ali ie whaafafonga mai. Le ali ie whaafafonga mai. For those away from the church, for those who have drifted away from the church, that the light of Christ may lead them home this Easter. Lord, hear us. Lord, hear our prayer. Tau tarusanga whala wai tele, wa le upu lawa le nea whiawhia le leile atua mo oe ma, ta o te pese ma vivi awa e lelei oia. Praise the Lord. I will sing and praise the Lord, for He is so good. He is so good to me. I will sing and praise the Lord, for He is so good. He is so good. O tātou olenga malava o neo keriso, lo tātou wali I.
mai ona le mana uma. Le lie, talia talasanga ma taulanga lonu, ia vea lava le nei e seta le misteri o le mātou whaolatanga, e ola whātasi mātou le sosoani, o mātou mauai le atoanga, o le whaola wea a mataina i to tonu i mātou. O le mātou o le ngalea, o ne o keli solo mātou ali Ia whatasi le ali i moto. Ia whatasi o ia mamoa Ina sia i o lo loto. Lilo tato watua. Le tamau le tua soifua whatase o le malosi malava. Mita mitanga whaftai la ua fio o no keliso. Mātou te via to e male fia fia. Whātsilisili le nei pō le seta, ina ua vea ke liso o le mātou taulanga whāpāseka. O ia o le tamai mā moe moni, e ave seanga sala le lalolagi, o lona maliu na whāumatia i lo mātou oti. O lona toetu na whāwhaua i lo mātou ola. Mafuanga ia mātou whātasi māngelo mānkangelo. Au pai au mai le langi, au latou suina la latou pese fai tu mau, o lovi inga. Paia lava o le punanga o paia uma, awina mai lo wanganga e whapaia nei mea lofa, awea i lātou mo i mātou, o le tino, ma le toto, o lo mātou wali o Iesu Keliso. Au le tuina to i le o tire o tina, tali e lona lava mali e na tango i le areto ma vatu i ato e le whaftai, tofi i ele areto ma vatu lona au so o ma le whape atu. I nā whtango fia iai o tau o malava ma ai, o lo tino le nei e fo i nātu mo o tau. Mai ele taumaptanga na tango ele iputo e batu i ato ele whaftai ma le viinga, tu atu le ipulona au so o ma le whape atu,
I naftango fia iai o tau malava mawhainu iai, o le ipo le nei o lau toto. Toto le whangainga fōu ma le whāwawau, o le a whāmalingina mo o tau matangata uma, mo le whāmangalo ina o ansala. I o tau whaia le nei sauninga, ma whāmanatu i a te a. O le misteri o le whātua tua. Le nei areto le ola ma le nei po le whaotanga. Mātou te whapta ate oe. Walo i mātou e tuturi o luma. Mau au nei ate oe. Fe so ane mai a mātou uma. O ewa mautu whanga le tino ma le toto ke liso. Ina ia whatas tasi e mātou. I le maftanga e tasi le anganga pa ia le ali e mantua lau e kale sia le lalolagi atoa, ne ia mātou ola le lofa whatasi, le o le sfulfalo mātou Tama'ita'i, o lo nu o lau whanau o lau e kale sia, o poto e vivi ma whaftai I lau o fio. Mātou te talo mamantua na I o mātou mātua, whanau, o uso mātua whawhine, ua foi atu lo lātou malolonga, ma le whamoe le toe tuai. I tali e lātou whātasi matangata mali uma, I le mala malamo lau o fio. I lofa mai a te mātou malawa, ina ia mātou au ngā mātou te wai whātasi. Le ola e whawawau ma Maria, le tinatau pau o le tua, whātasi ma apostolo ma le au pai auma. O e na whātino ina lau whinangalo I tūpulanga uma, mātou te whia vim whanene whātas, mai la tau I lau o fio, e ala atu I lau alo o Iesu Keliso. Le tamama mana e, ono ia whātasi mai ana ia te ia, I le maftanga male anganga pa ia, o le vinga male malu ato wai la wafio, I le whavavau, whaavavau lava. Amen.
whalangalang o le tama, le tatalo na o e ke liso mo i tātou. Mātou le ali e mai le anga uma, ma mai a mātou le file mui o mātou aso, i lo walofa muti muti vale, whasau mātou mai le anga sala, pui pui a mātou mai atu nganunga uma, au mātou whātatali atu ma le whamoe moe fia fia, mo le fia mai o le mātou whaola, o Yesu ke liso. Ne pai atu lau apostolo o tutu atu i a te o tau lau filemu o lau filemu o te foa i a te o tau awane i e sila sila i a mātou on sala a le whātu tua lau e kalesia au mai a mātou le filemu ma le tase o lo malo le we soifua i le whavavau lava. Amen. E i a te o tau tu mau le lofo ke liso. Amor
Pautai le na teve se anga sala le Lalolagi. Amu ia oe ma ua walaulia le tali suanga a le tamai mamoe. Vea tino maltoto ke liso I maua I tātou le ola e whāwawau. Amen.
Le whaia le talo whai o le anganga whaafitai o mawalunga nei po le taupati. Whaatasi o le tātou ainga le nea fiafi. Whale lua o e kālesia. Malo. Special thank you to our elderly, our grandparents, tātou matua tausi. You know, leo koe kusal malo si pat vaia lava sulotino malo ia o te utau e mamalu a le saufa inga i le tau talanga atoa. O upuana Samoa a le ai matua pe tumua e ngau. Ia, whaftai e tātou mātua. Special thank you for our choir. O le mānei o le nei sauni ngā loto e leo o Tupa'i ma Mosese, e mānei o le au whaipesi. There is a connection e le au ngā le upu, ma le tātou ai ngā pese. That's a special good element of the liturgy tonight. E ola ai, I whaikaunga, ai pese mai fo I le salamo po le vāo whaikaunga e māngaia te malo pākele ma le au kalavou. It's even better e la iki umala uonganga le upu ma le au kalavou le au whaipese. Thank you so much. Ia, e le sui ala ukala. Let's do good to each other. And then our Easter will be very, very Easterly. Ia, whafkai fo le mole au kale misa, le leika ko al misa e makaola. Ia e le ku ual whafkai a pākele marki a kongo. Whafkai fo I le au nganga le upumana, Ia Lalolvea ma le ki nganga le anga kokongi, ai vai ma lima mo kākou, ki nganga wheko mumui pa te hia. So whafkai a Lalolvea ma le team o le upumana e pauale o TV e sirki ngā inga o le kele o ngei mea o ka loko e ka pue. Ia, le ngau sau malosa lia o e whaafoua mo le aupo e TV e mauko losa lia fau after mass. Ia wa uma, ia tātou tatalo. Le ali e we whanga mātou saklamento le seta. E whātumulia mātou le anganga mwhātasi e mātou. I le while mu ma le alofa. O la mātou o le ngalea. O nau keli solo mātou ali. Taila o nganga le kaleskia ki angalo malo vai mali mane fiaf pa kaile au sui ula ma keu esele ma ngai o keu ngole e kai mi ngau soile bi inga o good to see o kale o mai o keu ia male au sui ula ia fatasi le lima auto Whamanuia mai le tua e ona le mana uma le tama, le alo, ma le anganga paia. Amen.
Christ.